Oh, siapa nih yang lagi batuk-batuk? Batuk-batuknya nggak tutup mulut lagi. Ih, yuk, rajin yuk tutup mulut kalau batuk. Ginilah caranya, simple banget. Tutup mulut biar nggak nyebar. Tutup mulut biar nggak nyebar. Harus rutin tutup mulut kalau lagi batuk, biar penyakitnya itu, virusnya itu tidak menyebar ke orang di sekeliling kita. Oke.